Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita kedatangan 10 unit Excavator tipe 200. Nah, ini udah beberapa, ada yang udah turun. Baru 2 unit yang turun, ini 2 unit lagi nih di atas. Kita lagi banyak assembly juga. Oh, jadi sekarang mau saingan ini. Oh gitu. Nah, ini udah masuk lagi. EC200. Hari ini kedatangan EC200 semua. Ada zombie juga itu untuk SDLG model LG 953.
udah masuk lagi 1 unit. Terakhir total 10 unit sudah masuk dan sudah turun juga.
terakhir yang turun dari atas trailer. Oke teman-teman, 10 unit sudah selesai diturunkan. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Terima kasih.